nitwa Segatwa Fabien ndi umushingwamanza nkorera i Bujumbura. Kuri uno munsi wo hejuru ndi n'akanyamuneza kuba ndi hagati yanyu muri zone Ruzo, komine Gitêranyi, mu ntara nziza ya Muyinga, ngo nshobore kubashikiriza ishishiro narungikanywe n'abakunzi b'Uburundi, bakaba ari n'abakunzi b'imico kama y'Uburundi. Abagira neza b'Abarundi, umwe n'umupfasoni yitwa Kamikazi Jacqueline aba mu Bufaransa. Twifatanije n'umwubahwa Patrice Ntafatiro aba muri Canada, twari yurunganije turagura ingoma ko twasanze ari abanyeshuri turagurira n'amakaye. Uwundi n'umugabo yitwa Ntafatiro Patrice aba muri Canada. Nkuko umwubahwa Kamikazi Jacqueline yabivuze sinongera kubigarukako, twarababonye muvuza ingoma mwagwaruka, hanyuma biradukora ku mutima. Nanje nkaba ndumutimbo kama, nkaba nsasagaza imico kama, nkaba nsasagaza ingoma n'ikirundi c'Abarundi. Nca rero mfata umugambi ko hari ikintu twobamarira, hari ikintu twofasha twe na Kamikazi Jacqueline. Ico ciyumviro caje mu mutwe wabo bantu babiri babonye ireresi namwe muhejeje kubona byabo bana bariko baravuza ingoma ku bitumbatumba, ku migereni n'iribido. Umurimo wanyu si ukuvuza ingoma gusa, kuko ntimwoshika kure mutabandanije amashure, mukayiga nayo nyene mukayamenya. Nico gituma abo bantu babiri, Kamikazi Jacqueline na Ntafatiro Patrice, biyumviriye kubarungikira amakaye y'ukwiga. Babazaniye rero aya makaye n'amakaramu. Umumenyereza wanyu nawe nyene bambariye ngo ndamuhe agashimwe byishiruka buti. Baravuye ku mutumba none rero barashitse ku ngoma nyayo. Nuko bavuga bati Imana ikorera mu bantu, ntawe arazi yuko ivyuja munsi vyo havuye bikava ibugoma cyangwa irusenyi, maze abantu bari iburaya na cyane cyane mu Faransa, abandi bari za Canada muri Amerika, bakarara babibonye bakaca bumva ikigumbagumba cyuko botera intege, bofata mu mugongo abo bana kugira ngo bakore bumva yuko batekaniwe, bumva ko baryohewe, bumva yuko bafise ibikoresho bibabereye kandi bikwiye. Nk'abarundi nitwokwemera yuko imico yacu ihonyangwa, ihungabana kubera abacanke bariya babuze uburyo, kandi nkumbure twebwe dukubise inzi bipfunsi dushobora kuronka ico twabafashisha.